Kevangji Jangmipo niphai 4 pen niphai 6 arni an Tekelangjun Rongkangtui aklam along ingdeng 52 KSA ningkan isi ameipi 2025 kepadoponji aputhak tirikam amei atum klembang amei kepadopon. Therepo niphai 12 arni lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun Rongkangtui aklam along KSA ingdeng 52 ningkan isi ameipi ketalonponji tirikam amei atum ahin pen klembang amei kepadopon. Tirikam amei ameiphu Korkanthi MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso kapinkhatdun ateng pen tirikam amei sai klem meiphu Dolo Ingti kachepanphupon bangso amei along tirikam amei kongchunbang Budha Terang ahin pen mei kepha lamthe ardi dojot pen thanpon. Bangso amei along ingdeng 52 KSA ningkan isi ameipi mesen pen kepachunpon pame thekji aputhak arsikjit pen kachingki chingvaiponlo. Sonsi bangso amei kepadoponji ahut kachetongji alohi atum pen danglok Karbi Anglong angkangpi along kedo KSA aropi lapen aro pen KSA asongjarpo songjarpi anparta klembangphu bangphi atum kachetongdunji atum kedo kethak kecho kejun chinglu chingthi ason an setame mesen pen kisi kedang pipon pame thekji aphan ardi dojot pen chingki chethanponlo. Lapen tirikam amei ahin pen kachepekpontang asan chom atum methang methang asai keklem kedam kepachunpon pame thek nangji aputhak setame arpu chepinkhatponthulo. Kachingvaipon mate kepadopon labangke ingdeng 52 Karbi Lo Charli Asong ningkan isi amei labangso kepachunponvekji aphansi neli dak RC committee first executive labangso pini chingvaiponlo. Pini labangso kachingvai abangke la kenangsot kenangsot labangso department setame itum la arpu chebakreplo. Laso arpu ateng pen methang methang asai chiklemponvekji aphansi nelitum dak arsikjit pen chingvaipon. Conference ke tiripi pen kepachedakpon ateng abangke April 4 tarik, 5 tarik, 6 tarik lapen 7 tarik labangso tarik si kethekpon. Lasi labangso tarik nangkethek ateng pen pachunponvekji aphan ladak as a local mate Korkanthi ahomosti along kethek keding pen chenglok Karbi Anglong East West kethek keding atum kadokave ta nangcherap chetudun pa tarik ateng chunvekpo pusi ningkepon. Nangle ke non labangso RC committee along abangke labangso local MAC alangliphan abangke RC committee ameiphu pekponlo, setame alangli abangke adangpi asai do ajoine neliphan abangke dak sai kelang neliphan working president labangso RC committee. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.